Ia e whatalo whatu sa moe lau whasausaunga le nei tūlao le tai au. Ma tau te mua mua na si ilvi inga ma le whawhitai le tua le nei tūlao le aso. O na wawa no ta ua ua tu ina mai. E whai atu aisa ma tau whawhitai le nei tai au. Ia e mua mua lava o na mamoli vi inga ma le whawhitai le tua. O na o le nei ua tātou whailoai. O mai a voi le wha moe moe. Sa alo tuai le kolisi o Avele I tama matene tuai. O le vaianga mua mua ia mātou te mamoli atu le whawhitai. A vea ilo u leo whaitawa e whai masui o le mawhitanga tama matene tuai le kolisi o Avele. Ia, o lo iai o na whaitama, a me se foi le ofisa, ia, ma le mamalu o le asosi tama matene tuai. Ia, e mua mua lava o na a watu le nganga o le fia ma le whawhitai. Sa moa, sa whai o na whantasi mai. Ia o tau sa ma whai ngā, ia o la leo isa mātou whamtalanga. Su foi sunga I whawhengainga. Ia ma lau whai ngā renga pa ia le atua, o e sa langolango ina le whamoe moe. Ia o le mātou upu le nei aso ma le mātou tala. Ia, ua mātou te paia a talia wha tua le ele lau tau ma au ma lau tau milosia. Mātou te whawhitai ai ma mātou vi ia le nganga le lofa ma leanga le leo le tua o ma whai o na whātou nuina le whamoe moe. Ia, sa moae, mātou te le umalo mātou fia e tala noa le tausala o mai atu. Masalo o le vaenga mua mua le nei o le talu na whawaina mai le mātou mawhitanga. Ia, o lea ua au sia mai nei tausanga luafe lua wha. Ia, whai ona mātou whaia se vaenga tele whape nei. Ia, o le mātou whawhitai lea le nei tūla e langona I le lava mātou upu. Le lava mātou upu e mole toilo mātou nganga fia ma le whaanga e tia. Ono loutou alofa tūla e ma loutou ma au, ma loutou milusia, lo ngā pātia. Ia, ono loutou sila I tama mateni tuai o Avele. Tu lou le pa ia ma le soifua o le mawhitanga. Ia o le mātou whawhitai le whai masui o le mātou mawhitanga I whaatama. Ia e me se foi le mamalu ma le lolo o le mawhitanga. Ono loutou ma au ma loutou milusia le tausala. O tuanai le aso tuanai na tuanai atu nei. O se taimi o na whamatala atu leo le mātou mawhitanga ma le whamoe moe o le anga I luma. Masalo o tau sira fia, ia o le mawhitanga nei, ia o lo o tāpena o wale se lau tausanga o Avele. Ia ia iuni le tausanga nei Samoa. Ia o le a mwhai ona utalutala no atu ia vaenga. Ia mua lava pea o na mori atu. O le vaenga mua nei, o sia mātou whawhitai le lava. Ona o le o loutou ma au pe ona mamori atu. Le teimi mawai, I le whailo inga le asto na, ia e o mali nei teimi, ia o leo o toe maua le awa noa I lungo le siu fonga le lau mua, e to e watu I sa mātou whawhitai wana mātou wo mai ma watu ia sia mātou whaasala launga, ia leo o langona le fia, ona o tou tali sa paia le mātou whaatala ulatu, ia o tou ma au ma tala mai au I le aso, ia ua mātou fia o maulunga I fo I le aso o le whaatasi mai, ia ono loutou silasila I le tautua Avele, te tono o Samoa, ia me se foi tono le atu nei, ia na alo ma tama whanau, ia o sa o tauina, lea ua tautua le atu nuu ma e kālesia, wa lai ona tātou mafuta, ma mauawa noa, ia e whai ele nei wha moe moe. Ia o sia mātou whawhitai mua lea, ma le nganga lava e tumu le fia ma le nganga maulalo, o nei tūranga ese le aso I le wha moe moe, sa tau mate pe tua maria le wha moe moe. Au te langona ua fia, ma wha maria ina ia mātou te māmāti tua, ia ona o loutou tala au mai, ia ma loutou langolango mai le wha moe moe, ia o lea lava sa tu alalo atu ma wha tala ula atu, ia I pa ia fo ele sa mo poto wo mai ma sani al kolisi o Avele, ia au te langona lava e whai au masui o le mātou te tutusa uma I le nganga lea o le fia ma le loto maulalo ina ua maulunga lautou whaaloalo ma lautou whaatupu ma le whaatamali I le selin pa ia o tau au iai. Ia o lea ua mātou talia sa paia. Ia o le mātou whaafitai le lava lea pia on whai atu le lava nea mātou upu
e mamoli to ile ngango fia me tau fa matale nei lo mantu fia ma le faafetai ia ono lo to lo fatulai ma le sila ia Avele ia o ia lea na mua fo i malai kolisi o Samoa ia leo e le fa moe buria la sa mantu faafetai ia o le vi inga ma le faafetai le tua tatou to fa fo i lea ia o le mantu faafetai le vaenga mua le tatou pokalame o le vaenga lona lua le la o tau mawhai e tō lau ina atu le mātou mawhitanga, ia me se fōi le tupe na maua nau tō mā au iai, ia o le se tala o ngā luenga le aso. Ia o me mua o le tala mua e tau ona tō si le fia, pe e fia se tupe na maua, i lau tō mā au ma le milusia. Ia o te longona, ia e whaingo fia lava o le tala fia e tolus fulu afe le tupe na maua. Tolus fulu afe le tupe na maua. Ia, o teimi nei, o whaanga solo mai pea le maa au ma le milusia e tusi wala uria na ave, me se fwoi nisi o sui le maa whitanga e le ma whai o na pa au atu le aso no tutua no a fwoi ma tutua ngia wha le ainga, wa le mwhai o na maa au atu, ma pa au atu le aso. Ia o lo wha solo mai pea le maa au ma le milusia e ala le tu ina mai o tupe ilunga o le tantu account online. So o le teimi nei e tolus fulu afe le tupe mon tupolo ia nei ia lo fa solo mai pele ma au mal minusia a me se foi tau sala nisi o sui al maftanga e le pa o mai ia o le vaenga mua na a se faftai foi a lona lua e me se proclame le aso e mua na faftai tu le sunga le fafenga inga sa te ia sa uninga le sunga le tausi matanga luenga a missionary a tuita mai ia le kale sia me tutisi i tawa e mole atu le whaftai o ia fo o se tamatuai o le kolisi o Avele ia o le sa wala aulia o wale wha moe whaftai tele lau sunga whaftai fo i lau mea lofa ta ua ia sa e ma au lea so ia e li ma salo ma le tau mate fo i ia o e loto Avele lava ma fina ngaro Avele ia le sa whai lau mea lofa ia whaftai tele lava ma lau tau sala sa whaia o te lele faso soani mo le wha moe ia na whaanoi mai ma le pa au mai nisi foi o ta mama fai au foi o lo mafuta mai le mafutanga nei ia a me se foi se matu te mama tua le sunga le tue ina ma laki moai ava ia sa mai lan whaanoi o ia foi o lesi tamatuai o Avele ia sa whaanoi mai o no tutuangia o le kalesia ai o lo o te tala peasia o tatu wawanoa ia wala tatu ngā lue fantasi ia mo nei mata e amo le wha moe ia o le whaftai le au whainga luenga sa whatasi atu. Lona lua le mātou whaftai o le tātou sponsors ia lango nare fia le ofisa waalele leo le Fiji Airways e le ngate lātou sosoani mai le wha moe sa alo atu ai Australia le ball sa whai Australia sa mātou malanga ai ia sa lātou sponsor mai fo i le return ticket e sau mai Sydney alu i Samoa to e fo i Sydney ia le fu to e sosoani mai le ala o si lunga na te sosoani o le tangata e sili lana tupe ia e maua le return trip for two to lua tangata e malanga fua e watu i Wellington fiti Samoa to e taliu mai Wellington ia le ala e lua tickets ia wa maua le whailonga mua se taimi ona whailo atu le ila anto wa man malo i whailonga ia le ngate leo le ofisa leo le ampaso saina ia le sa sponsor ina malanga mai la tu whailonga bo pusa waina e lima pusa waina sa tu ina mai ia me se foi ia teuteunga foi o le hall sa ia ima me alofa ia le wa lango mai ia ma le lima se lauta la sa tu ina mai le ampaso saina a wale fa moe ia o langona fia le si va enga le o mfai ma futa le foi sa ma futa atu sui to tolu o fai tusi si nia o le ampaso saina to tolu la tu sa pa au mai le fa moe ia o le sa fata si mai le aso ia na mai ale aso sa fai foi la tu si va sa mo ia ma fia ia ma mai alta mo ftanga le aso ia na mantu fa ma vai le ia o le sponsor lon tolu ia o le official lo ia le i tono Wellington le akuiloa ia o lo tautua pea ia le sa mo foi nisi fa longa fa soani ia wa le sponsor ino le fa moe ia o le vaenga na o le tatu sponsors ia e o pesa o famtalanga i le failonga ia wa lima failonga sa tu natu failonga mua lua e tau le lima ia o le failonga mua la le sa famonu ina ile tasi o fata ma o le tatu maftanga le fionga ia o le ftalenga ia fale tangoa i
lupe mo ananu ia o le tupe le sa moa ia na le yalo longa tupe ono afe lima sala won sfuta la ono afe lima sala won sfuta la tupe na fa tupe ina le ia le tausala falatanga le sa man malo ia sa ia moa la le return trip la le sa moa ala tu fiti ma le Fiji Airways mo le to lua ia fa tasi e mapusa waina e lua mai le ambassador saina ia le sa tu natu i le fionga e falatanga ia ma le moa nanu ia mo le latu ainga mo le tupe lona lua le sa mo le fionga i fupota e lenga nofo sopoanga ia e tolu afe mo tupu lua se lau mo tupu le tupe na maua ia le voi sa mo ana pusa waina e lua ia mai le paso saina ia me se fo ia lo mo le aku loa ia ava no e tusi fu ai le wili ala o fionga i fupo ia po se si fo e te mana o e tusi le wili ia le mai le aku iloa lona tolu waile sunga ia fayumu yoasa se o mangfanai ia e tolu afe ia lo se la foi le tupe na maua le lona tolu le baenga lea ia le wa fa moneina foi le pusa waina matulanga fa pena ia fa solo tuai le ia pe le fionga ia le tasi foi fa tamale sa so tuela tupe ia mal fa longa le o le sunga ia setifiti ia mo foi la na pusa waina ia mal fa mo le aso ia pe na fa longa ia sa fa ona fa mawina ia mal loto fia ia ona fa ona baona ia vanoa ia na me alofa ia tu ina ia tatu awale tau tua foi matatu tau sala salo tu iai ia pe o nai o tonga na o tatu failonga ai o le vaenga o te fiatal noa tuai ia o le maulunga o le fia ma le whaftai o le maulunga na so no o tatu fatama se temi foi ona o to o le vaenga ia en fai ona o longo i natu sa longo ia tu temi mai o fatama ia o ia nei o le tatu maftanga ia o le sunga ia city fiti ia o ia le sa ia Avele o ia o le tasiva lima fale sa ia Avele sunga ia faltanga i lupe mo ananu ia o le ono tolu le sa ia Avele tasiva ono tolu i fopota elenga no fosopoanga tasiva ono lima le sa ia Avele ia ma le sunga ia falna i pupu perolini coffin swafa ia o le ono iva le sa ia Avele ia o fatamai to fa o lo ia o le fa moe ia o le sa o wai o malaso lea ia peitai sa fa te ia foi le aso no fa ta sia tu pe ona fa atu o ia fa fonga le tio ma ua fa sala launga ia o le upu Avele le ngalo Avele le sa fio atu le fionga le upu lu peni ai tongi o se tasi foi ta mal tasi lima na ia no atu ia o le tasi le fa ta ma fa popo le maftanga tasi lima na ia Avele ia le ua pa atu le aso fai foi lan tau sala ia na ia sa no foi ma le no ia ma fa mtala sa fa longo le tio si fo la mua ia ma wel fa sala launga ia le na pa atu le aso ia fa tele le upu lu peni ai tongi mo le fa moe ia ma le ia le ua ma wel si fa ta ma le maftanga ia o to ia ma tu pe ona ma tu taimi mo vai ia ia fu mai maunga manui o nu ia o to wala la mua le fa moe ia le si le o to se leni e si le o to tau sala ia ilo ma to uma le sosi la tele e mo le to le fa tele seti fiti falta ngoa i bo e me se foi fa nai pupu ia me se foi le upu le wa fatasi mai le fa moe ia pese i o le nganga le o le fia ma le faftai ia fa pitoa i ono matou fatama o se o le si vaenga ia mo le foi faftai ni si foi o sui Avele pe ona vatu pe o le fionga ia le upu ia le sa fatasi i foi manisi o sui sa fa fonga mai ia wa te lava le ina wa taunu wa foi ia ma a wai le fa moe le aso ia o le nganga lava le o tatu Avele pe ona vatu ele ngalo Avele o lo tala per vai to ai sui uma ia o Avele sa fatasi atu le aso ia pe o sunga ia tanuvasa tanuvasa e ma se foi le sunga ia iva tunganga ia o ila tu ia o ia tono maftanga le temine a sa a wai le tausala ia o no sa fa fonga mai pe ma fia a wai le langolanga no Avele ia le o vala watu ia fatasi foi nisi sa malanga tu le aso o tatu le feiloi sa malanga tu matusi o to me alofa ma fa tau to ofu Avele sa ia o le nganga o le vala au ia tatu fai me fatasi lava ma e ma we foi se tatu
fia a walango langi o tatu silau tau sanga. Ia o nai vaenga ia o le aso, a o le maftanga lava ia, le teminepia o nau tau soo, ia o tatu whatamana iai, lea ua toa lima na e tatu whatama o iai. A o le tūlanga i members o le asosi, ia o ila antua ia sa lafo tupe lea aso, ma lafo le se leni, ia e toa lua se fulu, ila antua. Ia ele toa tele, toa lua se fulu ila antua, o la tula ia sa ma au ma milo si la so le to lus fulu ma ftanga wa yai ia ai o lesi to lus fulu ia ele a wai mai ai lo fa fonga mai pea ia o lo wa no nei ma le lu ile ya te oe ia ma o le tatu to tele ia lus fulu fa bobo ma le to fulu ia ele o listana ma le o pa au mai ia o matua ma lo si ala tatu ACOPA ma ftanga tamam tintu ai tono Wellington nei pa to pa mai ia o se tala pupu atu na le tatu numela ia nai fata mai e to lima ia me se fole tatu sosile ia sa lango ina lus fulu ia ma le to tele lo fa fonga mai o lo te tala pele ava no tatu te velo aso ma tatu la fa ma fa tasi ia e umatu se la to sanga le loa ma sila fia sa moa o le sa la fo le tatu fa mo ia o le si vaenga tu atu ele fesidi o la elme tatu sa ili tupe ai o sa ili nga tupe le nei ia o le fa mo le se lautu sanga o le polo keti o le se lautu sanga ina ia au ele se lautu sanga o le fausia ina le o le fale Samoa o le fale Samoa le tono Avele so ani e mo le aonga ia me se foi mo tama mteni tuai o le fale Samoa la fausia o le wa mata le nga luenga le teminei ia e mo le aonga lava ia me se foi ma fa no mo tama tintuai a tu ne foi lava no e fai ona fa ngal fal sa mo niso as fa nau ma tu lang fa pena ia o le luma na o le aonga ma tama ma tini o lo aonga ia o le ngal o le fal sa mo lo tama fai atu ai o le terminei la o le anganga na o tau stala ia fai ia me se foi le siva le sa mo le bole sa nga ia tu Australia ia o tupe umana lo wa nga ia tu Samoa e pela mo lo tosi la fia le sa fasi de silatu sa o malanga e fai masui o le maftanga i Samoa le ia la matanga le masina nei le sa to fa fo msi de sila le datu le tio ia sa tu inalo ia to ele me alo fa ACOPA i Wellington nei e limas fulu afe ta la Samoa ia mo le ngaluenga le fa Samoa le la e terminei o lo sili le tupe a Wellington ACOPA i Wellington e limas fulu afe o Sydney e tolus fulu afe ia ma lunga i Queensland ia e lus fuluafe ia lewa tai mua tātou Wellington e langa whengtau tātou lau mua lewa sili tātou tupe i le amataina ngā luenga ia lo o watu bere lu ia au kilani maisi i waenga i Samoa, America Samoa ia le USA ia e velo aso le whamoe moe au le teminei ia o sia tātou mea lofa nā ia tātou asosi tō lai titi ia lewa o ngā le malanga i Australia ia mawaisi i waenga tupe limas fuluafe o ave ia lewa maua nei tupe tolus fulu afe ni usila le teminei ia fa moe mo le polokalame i Samoa i le ia Juni ia pese i o le vaenga na taua o le ua mwhai o tu natu a ele i o atu le polokalame o le se lautau sanga e mo mua te o ngalo e tiau whaftai atu le au kuka e le aso o le tausala o le sunga le talainga ia vai fale ma lesi vaa malona fale tua ia sene o ia le sa ngā sese ina le tau mafa salo sa fa malia ina lo to pa ia mal malu le kokaina o tau mafa ia le sa kokaina e tama Avele o le sunga ia vai fale ma lesi vaa o le tasilea to ma losi o le maftanga Avele ia o ia o ia ele le fore kuka le ali ia tama ia sa no tu mau ia le sa o mai Avele le kuka ia le sa ngā sese ina le tau mafa le aso ia masiono fale tua ia sene ia le sa so ani ia ile sunga ia taisa bebe ia mo le kokaina le tamafa ia mo le foi fa tai tele le TJ le aso le sunga ia te vanga ia ale malu ia o ia sa lango ia fa moe ia fa tai mo pesenga sa alo te fa moe ia o le musika maria la sunga ia fa maria ina fo ile le tau fai le aso fa tele fa tai le o to o le fionga le fa tamafa le tangoi ia mo ananu ia pea ona fai atu a fua mai maunga manuia o nuu ma ftanga o le tala fia to titia to le afo le ho le tumu le ainga a to faletanga ia lupe mo ananu ia lom fa nau
whaatasi atu lea so, sa lātou whaafia foi, i la lātou siva Samoa, pe maua le tolu se fulu o alum whanau, o le fionga e whaltango ai, ia le sa pa au atu lea so, sa whaafia, i le aso, ia malanatu tōnginga, mātango fie, ia o maulunga i foi, whaaftaitele le sunga le whaatama, o le sosoani le whaamoe moe, ia e mese foi le mātango fie ina o le tausala Avele, ia lau sunga le whaatama, ia mese foi o alum whanau, whaaftaitele o le whaamaulunga ina, ma le whaamatango fie ina o le tātou waso. Ia whaatele foi le whaaftai o le tamalii, le sunga po le atali foi ia Avele kirisome. Ia o le sau langi ina mausuina le vi o le fua, ia e mese foi, ia o le sa whaila lātou pese, ia i lātou e Tofā, o le sunga ia kirisome mo le sirefia, o le alo le sunga ia whaalua, kirisome, o ia o le sui foi o Avele, o le tamatuai o Avele, ia o lo tono le maftanga le sunga ia kirisome, e leo o suafa ia whaalua, ia o le sa mafute i tono le maftanga nei, a o lo na alo le nei, ia masalo tau sirafia le sunga ia Avele le awa ingoa ia Avele. Ia a ia o teimila sa soifua mai tono sa moa, ia o a onga foi ma po wai o foi le sunga kirisome, ia le ielo na alo le o wha ingoa le kolisi, ia ona le fia lava, ia mar mite mitanga le kolisi, le wha ingoa i le sunga ia Avele, le sa langi ina le vi o le fua, ia po le sirafia foi le sunga ia Avele, ia o lo pese, ile whai ma pese la whai pese le lau iloa, o le signature choir, ia o ia le whai na solo i tono la whai pese lea, lo teitai le fine o le alo tamaitai o whaletangoa i moananu le sunga ia Helen moananu, ia o la tuli sa whawhiawhia le aso, ia o na itala he na whiawhia, ia o lea e tau ave pea le, ia a me se foi sa moa a Avele o sirafia, ia o pesepesenga lava e malosi ai, ia mo se sirafia pea o tau atu a Avele e malosi pesepesenga ma tu lava pena, ia o lo sirafia e alum whanau, ia lewa mo e nei tā leni e alum whanau, we sa tutupu mai ma soifua mai tutongo le korisi, ia lewa ma fuaina maua noa ia wa wha lau loa tā leni. Ia o le vaenga muli, whaatai atu, o le ase i longo pui ali pea le plokalame o le serau tausanga, o ame whaia i le aso. Mo sirafia o le plokalame o le aso sfulu tasi, i le sfulu ono iuni, lantou e le i maua lantou bookings, i o tauna whaia tau bookings tātou woi Samoa, ia se taimi lau iloa le Samoa i lona talaanga, wa o kolisi mua neu se la, wa mua o au sia se lau tausanga o le lua i kolisi ale malo sa whaavaina pe o na longo i natu. O le aso mua le plokalami le aso sfulu tasi, ia o le whainga lotu e whai uta i kolisi o Avele i tūlai whae le fiafi. O le ngā solo atu no whai le stala i le tūlai sfulu lua e tau o tuama lo lo uta whai lo lotu i Avele. Ia o le whalongo atu e o le plokalami e tai lava le tasi foi o tamatuai o Avele. Ia o la toia o la ia le sauninga i uta i Avele i laso mua lea la sfulu tasi o iuni. Aso sfulu lua, o le aso lulu lea, o le aso tonu lea las whanau Avele, le sfulu lua iuni, ia a mate le savali tai le whalo le maalope o le masaniai, ia o nga ilola iuta o i la, o le a tatala i lumusanga o le whale Samoa lea tātou te sa ili tupe ai, o le whaile awa matulanga uma, ia o na maha ele lumusanga, e tufa i foi wha ilonga tau iloa, e special awards, e to se fulu i la tau la filfilia, i la tau tautua ma lau iloa i Avele, e se fulu wha ilonga wha bitoa la tu inatu, ia ma tufa ina i lea yaso. Ia ona soso atu e alea ma le posiva, a kopa uma lava sosi tamatin tuai o se fulu pe se fulu tasi o wai ei nei, ia o la whaia la tau siva Samoa le posiva lea, a tu ne moe foi se leni mo le wha moe le whale Samoa. Ia, pe ona longo inatu o tatu o sosi lo iai, ia o nai a mata mai Amerika, Queensland, Sydney, Melbourne, Auckland, Hamilton, Wellington, Amerika Samoa, Cook Island. O lo maua foi lava no e toke lau, ia ma se foi tono Wellington nei, o tele toke lau la sa matu wa onga i Avele, ia o tono Wellington nei, ia lo lau i loa nei swafa ia matu wa onga fai ia kirifi, ia ma se foi tielu, ia o matu ia tinielu, ia po tielu foi, ia o nai swafa lau i loa ia tulou, sa matu wa onga le kolisio Avele, lo maua po lava no tatu te mafutai. O le aso lulu i uni, aso sfuru tolu, o le awhaia career stay ukitai Avele, o wala uria ila tō fo ua lau iloa fo i
po ngā luenga ma o onga wha professor e whaia nā tu talanoanga i la onga, ia ma se fo i la o le talonga golf e whaia i le tōnai mato, po i whaleata, ia o nā wha mai ele le afiafi e whaile koneseti, o le family koneseti le to e whai uta i Avele, ia e wha fia ai, it's a family night, e wha fia ai fo ia, nisi fo i lau lo le musika, ma tūlang wha pēnā, o le koneseti la le whaile stofi la sfurtonu o iuni, uta i Avele le fiafi. Las faleile e le aso e free day la le aso le ma futa e foi asosi ia manantou a maftanga ia ma wheroa e tuinisi. Ia ai o le afiafi, o le awhai e le bola le po le siva a Avele whai i le sports hall i tūnai mato. Ia le fuafuaine lua afe tā la le tau le laulau e to avalu. Ia o la tau la mafuta atu, las faleile la le o le tatu bol e whai i le faleta alo i tuna mato. Ia o le asto nai, o le ao le asto nai o tā whaonga ia mawhitanga, ia ma fia le aso atoa, ia whai fo i ma fianga le aso atoa lea pe free le asto nai, ia ma fia ia ma maua le mawhitanga e tā whao i tono Samoa. Ia o le aso mulmuli le aso le tāpuni alo, ia le sauni ngā lotu, ia le whaia lava i Avele sauni ngā lotu i tāpuni alo ia le wha moe. Ia muri ane, o la whaia whontanga i whaasini se le talo tupe, tūlanga uma, ia matini poti mai le mawhitanga. Wāre se leni, wā e pese i o le mesiri na tāua, o le mawhai o na whai una wha moe, au sila fia wha o ngā ino tupe i e mau atu loutou ma au malmirusia. Langa e fwoi mea o tuanai, teimo tuanai, na tāpe le māmalama, ia o le teiminei, o le aua wa whabitoa le aso lea, e whai sina li poti ma whafonga fwoi atunu uma ma sosi. Ia se talo le tupe ma se lene maua, ia ma se fwoi talo ngā luenga lea, o lo tātou ngā pātia i mo le wha moe i Samoa. Ia pese i o le plokalame atoa na, e le se lau tau sanga, ia talo sia ia mausau tau avanoa, i lanto uma woma, tamatuai o Avele, ma tene tuai, ina ia tātou ma futa tuai i Samoa. O le tala muri, ia pe iei nisi o sue ngā tupe tutoe a Avele Wellington o lo tutoe. Ioe, o le tali vave o le ioe toe lua nei mātou mawhitanga sue tupe ia o lo tutoe nei. O le mātou golf tournament e whai le aso luasfulu a Pelila, e whai le Trentham Camp Golf i Apahat, aso luasfulu a Pelila. Ia, me se fo ila le mātou sue ngā tupe muri lea ele i pāsia a le whai le mātou fontanga nā nei, e pe o se lulu tele lea o le raffle, ia e mwhai ona fuafua iai o le e pāsia nā nei le matfontanga pe a pāsia, ia ona whaalau i loa atu lea. Ia, o le walau whaapitoa muri, ia ona i tama matene tuai o Avele lo whaafonga mai, o lea maua lo wawanoa. O lea maua lo wawanoa te velo ai se aso ma lafa fo i se maa. Ia ina e tatu sa ini ngā tupi e lua te toe, ia lele ia tatu atu sa molo tatu atu fa malu etas ia e lo ai tatu mau popo e luas fulu tatu sui lo ine ma tatu fa tama to lima ia o te longona lisi tolu fulu lo itu tu lo ia e mai fulu tatu avenga ia o me alofa uma lava ia wale fa sa moa ia wa fo ile lumana yo na tatu walo ma fa na sa moa ia pese o se li poti atu lea male fa alo tele ile malu sa mo faino fantasi mai ia pe ona watu teim vai ia la ngona fia ile lava de manto upu e tu na tu ile fia mal fa ftai ile se linti le o to ma au malangolongo ina il fa mo ia ile ngata ile ia ole la ngona lava fia lo to au mai ia o te talo tatu fai me fa tasi pea o lo ia ia vanoi tanto ma futai pea ina se ilinga tupelo toe. Ia Paulus sa mantu tala fa muta ele mantu fa talanga le yaso. Ia ai Samoae ia langona lava le fa tava ai mo te talo atu a fa ia na lango mire fala i sa mantu upu ia ma se mantu wanga fo i wale tau te mali i pe le tala fe ngai malo to sila ma le fa fonga. Ia mantu te talo atu ia lafo inu le aina ai mantu te matua atu pe ina ta tu ngalu fa tasi ma mai le venga. Ia e wha mangalo leo, ia manuti le ina whaiva ma tiuti alo whianga i Samoa le whaingo le newa yaso, manuia fo i Avele ma le alo whaiva le salau tau sanga, ai malo lo ina lau tau au ona, soifua.